Take ohaoha o te wā iaianei. I tēnei wiki ka wetewete a Brooke Grant i a KiwiSaver me tōna hāngai ki a tātou o te ao Māori. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, mēnā rānei kua raru a KiwiSaver i a Brexit? E ai ki ngā mātanga KiwiSaver ki ngā kamupene o konei kei te ora tonu o tātou pūtea, ā, kua tohatohaina whānuitia e rātou ngā pūtea, ā, tē whakangao motuhake ai ki Ingarangi. Engari, Kua mukua te 1,000 tāra hei pūtea tīmatanga mō ā tātou kaupapa KiwiSaver, he hua tonu rānei o te whai, o te whakatū kaupapa KiwiSaver rānei? Āe, e mea ana au, e āe. Tēnā, tuatahi, kia mārama kehokeho ai au, ko ēnei ōku ake whakaaro, kāore tōku mana mō te tohutohu ā-tangata nei. Ko tērā kōrero Tērā. Āe, ka whakaae au me uru atu tātou ki tēnei momo penapena pūtea, ahakoa kua whakakorengia taua 1000, ā, he, he taunaki ā-pūtea tonu tō te kāwanatanga, arā, he 50 heneti mō te, mō ia te kotahi tāra ka penapena ai koe, ā, tae rā anō kia 500 tāra. Heoi, koinā tētahi painga. Tuarua, ā, mōku ake, ko tētahi painga, ka tango atu i aua pūtea, penapena ai i mua taku kamupene e utu mai ki ahau. Heoi, kāore au e mokemoke ki te pūtea ka kore au i kite ai. E pai ana rānei kia whakamahi koe i tō KiwiSaver ki te hoko waka, ki te hoko motukā, ki te hoko whare, ki te hoko aha atu, aha atu rānei? E kāo. Ka, ka taea koe te tango atu ki te hoko i te, i tō whare tuatahi, ā, mehemea ka pā mai te, te tuakoka, ā, ki a koutou ko te whānau. Engari tua atu o tēnā, he, he nui ngā hōtaitai, ā, kia tango atu i aua pūtea, ā, tae rā anō koe ka kaumātua ka 65 o tau. Nō runga i tēnā, ko taku, ā, Ko aku kōrero ki te hunga penapena, āe, me penapena ētahi ki te KiwiSaver, engari kia, kia kaua ō pūtea katoa, kai hiahia koe te hoko i te motokā ērā atu take ohorere ka pā mai. Pai tēnā tohutohu. Nā, ko te, ko te tino kaupapa pea o te whakatū KiwiSaver, he, he pūtea tēnei mō te wā o te kaumātuatanga. Engari, E akiaki ana koe i a tātou rangatahi kia whakatū kaupapa KiwiSaver mā rātou? Ā, tēnā, kia hoki ki tāku i tauira ai mō te, te koha o te, te kāwanatanga, te 50 heneti, ā, kāore tēnā ka koha, ka tākoha atu ki te rangatahi, ā, kia 18 ō rātou tau. Nō runga i tēnā, me, me aua hōtaitai, ā, i tīpakohia e au mō te uaua o te tango atu, ā, ka kī ahau Kāo, me penapena pūtea, ai marika, engari me penapena kē ki te whare tahua, tae rā nō kia 18 ō tau, kātahi ka riro i a koe aua painga nō te kāwanatanga, ā, me ērā atu take anō. Nō reira, he aha ngā momo tahua e taka ana ki raro i te mana o te kaupapa KiwiSaver? Ko ngā mea, ā, ngā momo mātuatua, ko te, te waka moni ukauka, ā, ko Ko tētahi anō ka rongo, ka rangona whānuitia e tātou ko te whai pānga kamupene. Nā, ko te rerekētanga o aua mea e rua, ko te, ko ngā tūpatotanga o aua pūtea, ā, nō runga i tēnā, ka rerekē hoki te āheinga whai hua. Nō reira, o ēnā mea e rua, ko tēhea te tahua māku? Ā, me pēnei taku whakautu, me whakaaro koe ki tō tirohanga Penapena whakangao pūtea. Mehemea he pae tata te te tirohanga pūtea, ko ō tātou kaumātua tēnā, ā, kei te kī au me waiho ki te te waka moni ukauka. Ā, engari, ā, mō tātou, tāua te rangatahi, Kia ora, kia ora. ā, e, e pae tawhiti te tirohanga, ā, Me whakahoahoa i taua waka whai pānga kamupene. Nui ake te whakatūpatotanga engari nui ake hoki te āheinga whai hua. Nā, ko tāku e akiaki ai tēnā, i te mea, mehemea ka raru ai aua pūtea, nui tonu te wā ki a tātou te whakatika anō. Ka mutu, ko tēhea te umanga KiwiSaver, te rōpū KiwiSaver rānei hei kōwhiri māku? Ā, kia, kia ōrite ki ōu kōwhiringa katoa, ā, ahakoa hoko motokā, hoko whare, ā, te aha rā anō, me totoro atu ki te kaimātanga pūtea, māna koe e, e tohutohu ai. Ki te kore tērā, māu e rangahau ai i ngā kōwhiringa. Ā, ki tua atu o tēnā, Ā, me aro atu ki ērā kamupene KiwiSaver ka mōhio whānuitia e, e tātou, e ngā pēke. Kia ora rawa atu koe Brooke, me pēnei te kōrero, nāu i hiki ai te kohu i tōku rae e pā ana ki te KiwiSaver, kua mārama ahau i āianei. Tēnā koe i ēnā whakamārama. Kia ora rā. Kia ora.